Еицырдыруа, раԥхьатәи аԥсуа археолог ишәышықәса хыҵра иазку ахәбатәи жәларбжьаратәи аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны уи алахәылацәа азааҭгылеит археолог, кавказҭҵааҩ Михаил Ҭраԥшь амилаҭтә ҭҵаарадырраҿы илагала. Ҳтәылаҿ мацара акәым, анҭыҵгьы ибзианы ирдыруа, зыҭҵаамҭақәа рыла ҳаԥсуа ҭоурых, ҳаԥсуа археологиа акыр ишьҭызхыз аҵарауаҩ Михаил Мамеҭ-иԥа иџьабаа ахә ҳаракны ишьо, еиуеиԥшым аусқәа мҩаԥгоуп ҳтәылаҿы. Ӡырыргон, ихьӡ кадыршәуамызт, ажәала, ашәала, абиԥарала еимырдон дара рҿахәы зҳәоз, рлахьынҵа зчаԥоз рҵеи. Уи атрадициа бзиа иахьагьы еиқәханы иҟоуп. Иахьатәи ҳаҭҵаарадырратә аконференциа зызкугьы, ҳажәлар рҭоурых, рдацԥашә аҵаулара, амҽхак уҳәа аԥшаара, аҭҵаара иаҿыз Михаил Мамеҭ-иԥа Ҭраԥшь ихьӡ лаша, аҳаҭыр ақәҵара, ашьҭыхра, абиԥараҿы рызнарыжьра ауп. Аконференциа аҟны аҵарауаа иҟарҵеит ажәахәқәа археолог Михаил Ҭраԥшь инаукатә усура иазкны. Урҭ инарҵаулан иаадырԥшуан Михаил Ҭраԥшь иархеологиатә ԥшаамҭақәеи ҳажәлар рҭоурых аҭҵаараҿы илшамҭеи. Аконференциа иалахәын Аԥсны аиҳабыра, аҵарауаа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ҳтәыла анҭыҵынтәи анаука усзуҩцәа. Рауль Ҳаџьымба аконференциа алахәылацәа рыхьӡала иааишьҭыз ашәҟәы даԥхьеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Ҳаҭыр зқәу ҳҵарауаа, ҳасасцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иналукааша аԥсуа археолог, аҭоурыхҭҵааҩ Михаил Мамеҭ-иԥа Ҭраԥшь диижьҭеи шәышықәса аҵра. Уи ибаҩхатәреи иџьабааи рлыҵшәаны, иахьа иҳамоу аусумҭақәа хәы змаӡам малуп ҳмилаҭтә ҭҵаарадырреи ҳкультуреи рыҿиаразын. Ҩашьара ақәым Михаил Ҭраԥшь иҭҵаамҭақәеи иара ихаҭареи рышҟа азҿлымҳара иаҳа-иаҳа ишазҳало, ишьҭихуаз азҵаарақәа рыҵаулареи рактуалреи ҳасаб рзуны. Хашҭра ақәымзааит ҳаԥсуа ҵарауаҩ ду ихьӡ-иԥша, аихьӡара ҿыцқәа амазааит ҳмилаҭтә ҭҵаарадырра. Михаил Ҭраԥшь Аԥсны ахи аҵыхәеи имҩаԥигоз археологиатә усурақәа ирыбзоураны имаҷым иааирԥшыз ҳтәыла аҭоурых азы аҵак ду змоу аԥшаамҭақәа. Раԥхьаӡа акәны 1958 шықәсазы Михаил Ҭраԥшь Ҟәланырхәа ақыҭан имҩаԥигеит аԥшаарақәа. Урҭ ирыбзоураны археолог иааирԥшит ихьшәу аџьаз аамҭа иаҵанакуа ԥсыжырҭақәа. Иара убас археологиатә ԥшаарақәа мҩаԥигахьан Аҟәатәи аҳаракыраҿы, Гагра акәша-мыкәша уҳәа акырџьара. Убас 1950-тәи ашықәсқәа рзы иҭиҵаауеит Баграт ибааш. Раԥхьаӡа акәны археолог икьыԥхьуеит Аҟәа, Басла аӡиас иахьаҵанакуа 1952 шықәса рзы ииԥшааз, ҳаира ҟалаанӡа ахәбатәи шәышықәса иаҵанакуаз амармалташьтә стела иазку аусумҭа. Михаил Ҭраԥшь абри аҩыратәи аҭыԥантәи ауааи материалла, артефактла реинаалареи реидкылареи абри акәын еиҳараӡакгьы убри аҟынтә аџьаз аамҭа инаркны, нас иахьа уажәраанӡатәи ҳаԥсҭазаара абри ахронологиа ҳәа иашьҭоуп, иара абри ахронологиатә ҳәаақәа ракәын иара еиҳараӡак иҭагӡаны дзышьҭаз. Иара ашьха Гәадихәи, нас ари Аҟәатәи ашьха аҟны иԥшааз, нас аџьаз иалхыз амыругақәа, абри зегьы-зегьы иара ишьақәиргылеит, нас маиак ҟаԥшь ҳәа иахьашьҭоу уаагьы ажәлар рынхарҭа анышәынҭрақәа иааԥшыз рматериалқәа ани зегьы дахәаԥшит, Диоскуриа ҳәа изышьҭоу ақалақь ҟалаанӡа араҟа аԥсуаа, аԥсылаа захьӡыз ажәлар абри шықәырхуаз, абри зегьы-зегьы илиршеит абри, иаҳирбартә иҷаҷаӡа иааԥшыртә, мап узацәымкуа, узаҿамгыло. Михаил Ҭраԥшь дравторуп хыԥхьаӡара рацәала хәы змаӡам аусумҭақәа. Ҳтәыла аҭоурыхҭҵаараҟны злагала рацәоу раԥхьатәи аԥсуа археолог Михаил Ҭраԥшь иусумҭақәа аԥсуа ҭҵаарадырраҿы аҵак ду рымазаауеит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.